Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, liuhusi Diresaun Nasionál Empregu Esteriór, haruka tan traballadór na'in 50 ba servisu iha Koreia do Sul. Serimónia despedida no asina deklarasaun entre família traballadór na'in 50 ho SEFOPE realiza kuarta-feira loron 12 fulan Janeiru tinan 2023. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu Alarico do Rosário hateten, totál traballadór husi munisípiu 13 ne'ebé bá servisu iha Koreia, hahú iha tinan 2019 to'o tinan 2023, hamutuk 538. 315. Dili barak uitoan tanba Dili ema sidade hotu-hotu buka servisu. Mas Dili kopi mós iha hotu. Dili ida kacang lupa kulit mós iha hotu. 846. Ermera. Ermera kafé oan sira mós atu bá hotu ona. 423, deskulpa. Likisá, 374, deskulpa. Lospalos, 358. Manufahi, 359. Oekusi. Lekan-Lekok. Pekin, rua, foti liman took. Ne'ebé? Lekan-Lekok. Non mee. Korea mee. Oekusi mak ki'ik. 247. Ikusliu Viqueque, 339. Sira-ne'e hamutuk mak 5138. Iha buat balu ke ema balu. Iha serimónia asina deklarasaun ne'e, partisipa mós husi perspetiva Embaixadór Koreia iha Timor-Leste, inan-aman husi traballadór sira no konvidadu sira. Reportajen Celeste de Jesus, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.